Ó bazi ól, aijjó foijjonto fanir garí no aiyé dé, zendilla dahá zar endilla modé fule Ruháingar kemp, zediggín niki gór duar asé dé bekkín dé zaibo falla, tuáñra soóna noóile, oinor abastá hondilla hóraf. Tóile báiyain, onoráre rikuwes gorá de, kemp 13 modé asé dé baáir decór modé bái bondú ókkol, onoráre rikuwes gorá de, onorár maa bafor bái boinónor hóbor lo. Zendilla oin cútti endilla modé asé, manúic hóti óibo dé dahá zar hétallai. Ar bídiyo gán bec bec gorí céar gorí do, zeçé zeçé añára Ruháinga báiyain asé éçe foijjonto foóñse fain. Ar ehón already aññí añár rifutar ziín niki éçe asé, hítara bekkúnore héçe kemp inor modé di feçáiyi. Toi taráttu aññí fura detail loiyaré asé, next bídiyor modé onorár hañsé detail loiyaré aiccúm. Yar fore de asé, onoráttu endilla kessú asé, mane ki sáaijjo modot gorá foredde dekíleyó, taratari taráre modot goró. Aññí already kessú thiañ loi tarár hañsé di feçáiyi, faní taní uáin hába fare fain. Incáalla next bídiyor modé aññí faní taní hábai de héndilla híin loiyaré ar detail fure hontú uiththé de kiyólla oin dóijje de yián de asé aññí fura hare next bídiyor modé onorár muúntu aiccúm. Onoráre rikuwes gorí de ar motto onorá bídiyo gán céar goró. Ar onorár maa bafor hóbor lo, bái boinónor hóbor lo, basi asé ki nái. Héçe to honó kessú nela no faribó, juan báiyain asé ítarattú honó tái hór loi hóstot foribó, mane ki bura baf báiyain asé ítarattú longile hóstot foribó. Héndilla hoósoror bebostá taratari hoósoror gaththí ókkol onorá foóñsaibólla kucíc goró. Ar eçé ottú zibá lombor dehór ibá aññí Nur Kamalor lombor, añár loi kontak gorí ene onorá asé ziyán gorá fore yían añár loi miliyaré gorí faribá incáalla, onoráre ezazot añár torfóttun. Añár rifutar ziín asé híin already héçe giyé, ítararé aññí ekzonoré 10-10 házar diyéne, tinnúa fua héçe di feçáiyi, 30 házar thiañ diyéne. Ítara zate sirif faní edde córbot ókkol uáin yían háibo, ar ítarattún de asé kessú hotábattára fusár goríbo, kiyólla oin dóijje de honor dóra diyé de náki oin hontú uiththé de iín fusár goríbo. Yar fore hítarar bídiyo ziín aibó híin añár cenelot tulíyum, onorá añár cenelot sabskraib di raikkó de dekíle next bídiyor modé detail furafuri onorá sai faribá. Ar Facebook page wá follow yó gorí do, onorá Allar waste bídiyo gán céar gorí do. Acá gorír onorá buzí faijjó, onorár maa bafor hóbor hóbor loibá buli acá ummid gorír. Ar motto hoóide bídiyo gán céar gorí do, onorár bái boin hoçé asé, onorár maa baf hoçé asé, basi asé ki nái, yián de asé talac goró, kemp lombor 13 modé. Bicí asé, baárer decór modé Malaysia, Saudi Arab, Australia, America, London, endilla zaha bezat asé de bái, endilla fua de, onorá ítarar híkka ekkán focus do, demak lakó, ítarar ekkán sinta báfana goró. Assalamu alaikum.